Y Cronfa Mynediad at Swyddi Etholedig Cymru. Beth yw'r Cronfa Mynediad at Swyddi Etholedig Cymru? Nod y Cronfa Mynediad at Swyddi Etholedig Cymru yw dileu'r rhwystrau sy'n wynebu pobl anabal sy'n chwilio am swydd etholedig drwy ddarparu cymorth tuag at gost addasiadau a chymorth resymol. Gweinyddir y Cronfa gan Anabledd Cymru, gyda chyllid gan y Llywodraeth. Yn dilyn lansio'r Cronfa yn llwyddiannus ar gyfer etholiad Senedd Cymru 2021. Mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi cymeradwyaeth i'r Cronfa fod ar gael i ymgeiswyr anabal sy'n sefyll yn etholiadau'r Senedd ym mis Mai 2026 a'r etholiadau Llywodraeth leol ym mis Mai 2027. Pwy sy'n gymwys i wneud cais i'r Cronfa? Rydych yn gymwys i wneud cais i'r Cronfa os ydych yn berson anabal sydd eisiau sefyll yn yr etholiadau, ac mae angen help arnoch o ran cost yr addasiadau rhesymol sydd ei hangen i oresgyn y rhwystrau sy'n gysylltiedig â NAM a fyddai fel arall yn eich atal rhag sefyll. Rydych yn gymwys p'na ydych yn bwriadu sefyll dros y Senedd, awdurdod lleol, megis cyngor bwrdeistref, sir neu ddinas, neu eich cyngor cymuned neu dref. Gallwch wneud cais p'na ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol neu fel ymgeisydd annibynnol. Pa gostau y mae modd gwneud cais ar ei cyfer? Mae'r costau y gallwch chi wneud cais amdanynt yn cynnwys pethau fel cymhorthion cynorthwyol, offer a meddalwedd, addasiadau i offer a hyfforddiant i'w defnyddio, costau teithio o amgylch yr etholaeth os na allwch ddefnyddio trafnidiaeth cyhoeddus, cymorth personol, gweithwyr cymorth cyfathrebu fel BSL, cyfieithwyr, palanteipwyr a siaradwyr gwefusau. Ni all y Cronfa eich cynorthwyo gyda chostau arferol ymgyrchu sy'n cael eu hysgwyddo gan ymgeisydd nad yw'n anabal. Dyma rai enghreifftiau o'r math o gostau y gallwch wneud cais i'r Cronfa ar ei cyfer. Mae gan dyfrig NAM difrifol ar ei olwg, ac mae'n ei chael hi'n anodd trafod y rhwystrau yn ei ffordd wrth daflenni a chanfasio'r tai yn ei ward. Gall wneud cais i'r Cronfa am gymorth ariannol ar gyfer cynorthwyydd i fynd gydag ef wrth ganfasio a thaflenni. Mae Bethan yn defnyddio cadair olwyn ac yn wynebu rhwystrau o ran cludiant i fynd o gwmpas ei ward i ganfasio a mynychu hustings gwleidyddol. Gall wneud cais i'r Cronfa i dalu am gostau ychwanegol tacsis. Mae gan Habib ddyslexia, ac mae'n ei gwneud hi'n anodd darllen ac ymateb i e-byst gan bleidleiswyr. Gall wneud cais i'r Cronfa ar gyfer technoleg cynorthwyol fel darllenydd sgrin i ddarllen ei e-byst. Mae Denisa yn fyddar, ac mae'n teimlo ei bod wedi heithrio rhag hystingau oherwydd ei bod hi heb gyfieithydd BSL, ac nid yw'n gallu dilyn na chyfrannu at y ddadl. Gall wneud cais i'r Cronfa am gymorth gyda chost cyfieithydd BSL. Mae'r cymorth ariannol
a ddyfernir gan y Cronfa, ar gael i fodloni costau a ysygyddwyd yn ystod y cyfnod amser o ddiwedd yr enwebiadau, yr holl ffordd i ddatgan canlyniad yr etholiad. Sut ydw i'n gwneud cais? Yn gyntaf, dylech ymgynghori â gwefan y Comisiwn Etholiadol i gadarnhau eich bod yn gymwys i sefyll yn yr etholiad. Unwaith y byddwch wedi cadarnhau eich cymhwysedd ac yn bwriadu sefyll, dylech edrych ar y wybodaeth a gwneud cais ar dudalen prosiect y Cronfa Mynediad i Swyddi Etholedig Cymru ar wefan Anabledd Cymru, neu drwy e-bostio electedofficefund@disabilitywales.org am ffurflen gais yn y fformat sydd ei angen arnoch. Sut i lenwi'r ffurflen gais? I wneud cais am gymorth gan y Cronfa, gofynnir i chi gwblhau ffurflen gais. Gellir darparu'r ffurflen mewn fformatau hygyrch, ac mae ar gael yn Gymraeg a Saesneg. Os ydych chi'n cael trafferth llenwi'r ffurflen eich hun, gallwn drefnu i rywun fynd drwyddo gyda chi a chwblhau ar eich ran. Mae'r ffurflen yn eich annog i feddwl am yr addasiadau rhesymol rydych chi'n ei wneud yn ofynnol mewn perthynas â'r 5 maes hyn. Cymhorthion cynorthwyol, offer a meddalwedd, addasiadau i offer, hyfforddiant yn ei ddefnyddio. Teithio o amgylch yr etholaeth os na allwch ddefnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Cymorth personol. Gweithwyr cymorth cyfathrebu fel BSL, cyfieithwyr, palenteipwyr a siaradwyr gwefusau. Unrhyw addasiad rhesymol arall nad yw wedi gynnwys uchod. Ar gyfer pob un o'r rhain, gofynnir i chi ddisgrifio'r rhwystyr sy'n gysylltiedig â nam rydych chi'n ei wynebu, yr addasiad rhesymol sydd ei angen arnoch i oresgyn y rhwystyr hwnnw, a sut mae'r rhain yn ymwneud â'ch gweithgareddau ymgyrchu arfaethedig. Cyn llenwi'r ffurflen gais, dylech neilltuo peth amser i feddwl am eich cynlluniau ymgyrchu. Fyddwch chi'n canfasio o ddrws i ddrws? Mynychu hystingau? Ymgyrchu ar y cyfryngau cymdeithasol? Faint o gefnogaeth fydd eich tîm ymgyrchu yn gallu ei ddarparu, a pha addasiadau rhesymol y gallant ei gwneud ar gyfer y rhwystrau rydych yn ei wynebu. Pa weithgareddau ymgyrchu y byddwch chi'n ymgymryd â hwy, a faint o'r gweithgareddau hynny ydych chi'n disgwyl ei gwneud eich hun? Yna bydd angen i chi feddwl am y rhwystrau sy'n gysylltiedig â nam rydych chi'n ei wynebu yn ystod eich gweithgareddau ymgyrchu, a pha addasiadau fyddai'n eich galluogi i oresgyn y rhwystrau hynny. Os ydych chi'n ansicr am hyn, cysylltwch â ni a byddwn yn hapus i drafod a gwneud awgrymiadau. Po wybodaeth fanylach y gallwch ei darparu am eich gweithgareddau ymgyrchu arfaethedig, y hawsaf a chyflymaf y byddwn yn gallu sicrhau y gellir roi unrhyw gymorth a ddyfernir ar waith. Sut mae penderfyniadau yn cael eu gwneud? Unwaith y derbynir eich cais, bydd Anabledd Cymru yn cyfrifo maint a math y cymorth sydd ei angen arnoch.
Caiff hyn ei nodi mewn dogfen y byddwn nhw'n gofyn i chi ei gymeradwyo. Bydd fersiwn ddienw yn cael ei chyflwyno i'r panel gwneud penderfyniadau sy'n cynnwys aelodau a phrofiad o fyw gydag anabledd ac o wneud addasiadau rhesymol. Byddant yn adolygu eich cais yn erbyn meini prawf y Cronfa. Byddwn yn rhoi gwybod i chi am y penderfyniad. Os byddwch yn llwyddiannus, byddwch yn derbyn llythyr dyfarnu a chopi o'n telerau ac amodau i lofnodi a'i ddychwelyd. Os nad ydych yn llwyddiannus, byddwch yn cael adborth a bydd Anabledd Cymru yn trafod eich opsiynau. Sut i gysylltu â ni? Gallwch gysylltu â'r Cronfa drwy e-bostio electedofficefund@disabilitywales.org neu drwy ffonio Anabledd Cymru ar 029 288 7325.